Salut à tous la famille et bienvenue sur Petit Plat. J'espère que tout le monde se porte très bien. Je vous retrouve aujourd'hui pour une nouvelle recette. Il s'agit aujourd'hui d'une infusion curcuma gingembre, un remède contre la toux et la grippe d'hiver, d'automne. Mais pas que. La famille, cette infusion peut également vous aider à perdre du poids. Pour commencer, j'ai fait bouillir des litres d'eau minérale. Évitez surtout l'eau du robinet à cause du calcaire. Et ensuite, je vais éplucher du gingembre et les curcumans avec des gants. Car il ne faut pas oublier que le curcuma a un pouvoir colorant qui peut très vite colorer tout en orange vos mains, toute la surface de travail. Donc, prévoyez 2 gants. Et ensuite, je vais rincer et découper mes 2 ingrédients. Je viens les ajouter dans l'eau bouillante. Et je les laisse infuser pendant une dizaine de minutes. Pendant ce temps, je vais profiter pour presser les jus d'un citron entier. Une fois les temps écoulés, j'éteins le feu et je laisse légèrement tiédir sous couvert avant d'ajouter les jus de citron. Une fois vous ajoutez les jus de citron, sachez que la préparation va alors changer de couleur et devenir jaune. Une fois c'est tiède, je filtre l'infusion et je le mets dans une bouteille en verre que je conserve 1 semaine au frais. Pour la toux et la grippe, vous prenez un demi-verre tiède auquel vous ajouterez du miel, donc une petite cuillère de miel. Par contre, pour perdre du poids, vous prendrez un demi-verre pareil tiède à jeun sans ajouter du miel. Ça va vous aider à détoxifier l'organisme et vous permettre en fait de perdre du poids. Voilà. Je vous laisse donc lire les vertus des ingrédients. N'oubliez pas de liker et de vous abonner. Moi, je vous dis à la prochaine.